Jangan takut. Nih. Enggak, liatin doang. Nih, pegang aja nih. Tuh. Nih. Pegang. Pegang. Komentar kasih Alsa. Pegang lagi. Pegang lagi. Gak usah takut. Udah, jalan aja. Santai. Udah terbang. Nyeri lebah. Kamu jongkok dulu. Darsa. Darsa. Arsha. Awas jatuh. Hati-hati.
Hati-hati Bang Jess. Ke sini Bang Jess, sini. Hati-hati, hati-hati. Oh, balabuh Jess. Siapa nggak licik? Ayana sel sa. Saya karena ada makan kan. Ini bahasa iyo. Mau paling aku sapi nih teh. Yang kadang mau sapi di. Sini nih.